hita saluhutna. Berikut ini adalah rangkaian acara adat Batak dalam rangka mangongkal holi manang panaek saring-saring. Dan acara ini saat ini dinamakan Tonggo Raja. Tonggo Raja saat ini adalah keluarga besar Ama ni Ber Simbolon boru Sihotang atau suhut bolon. Di acara Tonggo Raja hari ini, suhut bolon adalah marga boru di kenegrian Sihotang. Dan yang saat ini yang kita lihat ini adalah dihadiri bius dan tokoh adat di kenegrian Sihotang. Acara Tonggo Raja ini terlaksana di Lumban Raja, Desa Dolok Raja, Kecamatan Harian, Kabupaten Samosir. Mari kita ikuti. Raja bius Sihotang. Sumput si sero na pinatupa ni raja i. Adong do hata ni na matua na mandok, baris-baris ni gaja di rura pangaloan. Molo manungkun angka raja, tangkas ma i alusan. Molo di alusan, martamba-tamba ma angka parbinotoan. Alani raja nami, molo pe nangkin songon i na boi tarpatupa hami, songon parhitean ni parpunguanta marhite sipanganon na so sadia i. Ba i ma na boi tarbaen hami raja nami, ndang boi hami butong, hamu mamangku butong. Mandoi, ndang boi talmis. Tangiangmuna i ma raja nami, anggiat di angka na mangihut on boi gabe angka na hula hami, sinur nang panganon nami. Asa boi lomo sumangap hami, pataridohonon nami angka na denggan maradophon ni hamu saluhut na matua-tua hami. Emma tutu. Raja nami, di turu-turu na jagar, suhut na marsaudara, laho dohot hami tu raja i. Molo pe songon on raja nami, na boi tarpasahat hami, jumpa do hata ni natua-tua, bahul do tanduk, marbuhu do holi-holi. Otik sibutong-butong, godang sipirmatondi. Tangiangta ma tu Amanta Debata, asa anggiat sipasindak panaili ma sipaneang holi-holi. Asa jumpa songon natua-tua, asa bagot na marhalto ma di hata parhurian. Horas ma angka raja i saluhutna na manganhon. Sai tongtong ma ditambai Debata di hita angka panggabean. Emma tutu. Situtu ma songon pagolang-golang pangarahutna. Otik so sadia i raja nami, tongtong ma dipasu-pasu Tuhan, songon i ma pandohan nami. Ia sitangkasna raja nami, di situtu ni sipanganon indahan masak na boi tarpatupa hami maradophon hamu natua-tua nami saluhutna. Boa-boa panggabean, parhorasan do raja nami. Songon i ma pandohan nami, di sungkun sisongon ni raja i, pomparan ni ompung na sangap i Raja Bius Sihotang. Mauliate raja nami. Gabe ma jala horas, asa tangkas sian Purba tu Mangkasar ma sian Angkola. Asa tangkas hita saluhutna na duma. Tung patangkas hamu ma. Songon tema ni ruhut parpunguanta i. Tangkas ma i. Mauliate ma raja nami. Margota do, marbulung do bulung sihudi, margota bulung di Dompak. Marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Siangkup nama songon na hundul, sude ras songon na mardalan. Siangkup ni panggabean parhorasan. Asa tangkas tutu di Purba, tangkas hami tu Angkola. Tangkas ma duma, tangkas hita mamora. Tangkas ma hami raja ni borumu marboa-boa. Raja nami, di naung dipasada hami tahi nami, lumobi ma na hasuhuton. Adong hupapungu hami ruhut sanggolom dohot sini sansendok. Laos hupasada hami dohot batu martindi-tindi. Laos boi ojak pasa-pasa na timbo di batu na biri. Alani raja nami, laho hupasada hami tahi nami. Sa naeng ma na marsangkap hami. Patangkokhon di panuantonan na paduahalihon i, di angka suhut ni ompung nami na parjolo i, tu pasa-pasa na timbo batu na pir. Songon i ma boa gabe, boa horas tu raja i. Mauliate. Na martonggo raja ma hita. Na martonggo raja ma hita raja nami. Gabe ma antong na horas. Jadi ma di hita saluhut pomparan ni ompunta. Bahkan dohot hita saluhutna pinompar ni hasuhuton. Di ulaon tonggo raja di partangkok ni mataniari on. Barita gabe, barita horas nunga tangkas dihatahon na guru hasuhuton. Pala martonggo raja ma hape di ulaon di pangkataion tu sannari on. Asi ma tong roha ni Amanta Debata dohot angka raja na marsaor. Jadi palumehon ma angka di hita angka pomparan na saluhutna marhula-hula i. Gabe raja tu angka mangido. Gabe raja na mauliate. Jadi sonari pe angka amangboru na baru. Hamu boru nami Simanjuntak. Jadi sahat nama muse jambar tu hamuna marupakan tangkas hamuna jagar pe angka pungu manang pigi tu raja i, tamba dohot siturut. Atur hamu pe annon ise amangboru da. Jadi sada nai pupu na marnini. Sian si do hasomamaanmu amangboru. Hape tu dia patangkas hamu. Mauliate ma raja nami. Molo hasomamaon di hami, tangkok ma tu pomparan ni ompung nami na sangap i sori raja. Oh, gabe ma horas. Jadi si Dari hamu ma baru tehe. Manang martua raja do. Jadi sahat ma muse. Oh iya. Oh, sudah dihutan dah, dah, dah. Oh, ima sama nang margoar songon i da. Gabe ma jala horas. Songon i ma muse jadi raja. Sahat ma tu amanta panopi hulahula saluhutna. Tu hulahula saluhutna. Jadi marbisuhi roha ma angka hulahula ni hamu parboruon nami. Marbagi holi alana on ulaon tonggo raja do. Jadi ompu-ompu, mulak ma on tu hamu na dua suruton. Jadi songon i ma do sada nai di hita tahu, ba, parasomam ma i. Hamu ma annon tong mangaturhon tu hita parboruonmu. Jadi tarsongon i ma dongan, adong hamu muse dison. Angka adat. Apa adat? Ido? Angka adat tu. Gabe tuan huta ma be. Gabe jala horas. Jadi adong bisa. Gomgoman, ini. Tutup murai, di gomgoman tu. Gomgoman, ini gomgoman huta. Ini. Di mana bisa, di mana bisa, di mana bisa? Kalau tutup tu kepala desa do. Kepala desa do. Ayo, aku tunggu lagi. Keluarga saya, parlak kamu. Samota na ro. Coba kepala desa putus dari lalu, hampir na begini. Tuson ma, tuson ma, tuson ma, tuson ma. Kira jalan. Halo, halo, halo. Ai dia halo. Coba sehari, sudah ada apa dong? Saya muse pigi na marnini. Tu, dongan tubu ni napuran soton. Asa, suhut ni huta hapotan. Hita na marhahamaranggi, hita parhundul, hita martua raja, suhut ni huta hapotan. Nah, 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 sudah, nah. Pasahat. Molo pigi tahu-tahu tu hamu amangboru nami Simanjuntak. Pigi tahu-tahu tu hamu amangboru nami Simanjuntak. Nah. Jadi, ba, dipasahat ma tamu-tamu tu raja ni hulahula i, tapi ada simpul. Bukan simpul, bukan tambah. Ala lengkap do hadir itu. Tujuan pertama. Nah, tu hulahula tano tu saluhutna, yo. Pasahat hamu i. Beda. Lanjut hata, hata. Bertemu sudah dua-dua. Susah pilih kamu. Jalan ulang. Karena pigi, bang, pigi tahu. Cara naik. Coba sama. Coba lagi suhut. Barang mua, aku beri. Nah, boleh. Jadi, Torpedo dua ma langsung. Gomgoman. Mulai dari na dua-dua be. Angka dua-dua berdua i. Oh. Pasahat ma sada tu si Rambut. Awa, masa? Tiga-tiga kita kan lah sudah berdua, kan lah butuh. Iya, biar aja. Oh, pasahat ma sada tu si Marsoik. Sudah tongtonga. Si Marsoik. Tongtongan. Ai dia si Pram ini. Nah, ai jalan. Terlambat lah, Mama. Menurut Bono. Nah, sama. Tutup, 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 tutup. Dua raja. Opa, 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 opa. Amanesa. Parbulangi. Ala jadi, tanggo-tanggo na sanga tu di kebetulan mula salu na, oh, ya, uma. Ya, ada, ada. Masih kau percaya. Oh, lo, asal aku tahu. Jadi, aku ramai. Masih kau percaya, kan? Roh mesti orang ngabur. Dengan nyawa. Dongan sadesa Sitorban Dolok. Songon on na sahat amang boru. Iya, ma. Dison dipasahat hamu songon gambar ni hami di dunia. Iya, betul. Asa huboto hami amang boru, pas nami angkon on. Hamu do potosa bilang-bilang ni anak hula-hulamu. Setelah selesai acara tonggo raja, dilanjut dengan parboa-boan. Dan mata ni ulaon sulang bao dan galang paniaran akan dilaksanakan pada tanggal 30 bulan 6 tahun 2025. Dari Desa Dolok Raja di Lumban Raja mengabarkan, mauliate, horas, horas, horas.